penya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirukuko chuyenda panji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kuseri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzile diyo kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji. Mawa bwino kwa inu nonse mukumvera wailesi ya Times. Iyi ndi programu ya kulinji lelo pa 20 Oktoba 2025. Mfuso nkumati kodi kumalawiku kulinji kukuchitikanji kumalawiku dzuloli kumachitika ndithu nkumano kodi mumati nkumano mwina tikhozotero kuti kumano chichewa chenicheni ndichichewa ndithu kunali mulakho wa lomwe ndi kumeneku kunapita mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Analankhula ndithu zochuluka mukulankhula kwawo, koma kumeneku analankhula mawu ena amene akhala ndithu akulankhula almost mwina aka ndikachitatu kuti iyayi mundipatse mpata. Ndikudziwa kuti anthu mukulankhula ndithu kumbuyo kwangaku behind my back, koma ndimapempha kuti mundipatse mpata. Ndipo iwo anafotokoza kuti mu 2 weeks imene akhala ndithu ali mboma zambiri aona kuti sizili bwino, zambiri ndithu ndizofunika kukonza. Ndiye musangoyamba ndithu kuanena pano koma mwapatse mpata. Kodi mawuwa akutanthauzanji? Nanga mpata wake Mutharika anthu apatse mpata otani? Iyi ndi nkhani imene tikhale tikukambirana ndithu tsiku la lero mu programu yathu ya kulinji wa pa 20 Oktoba 2025. Ine ndileya Malikano, ndipo potambasula programu iyi sikuti ndili ndekha, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka kayo, wadzuka bwanji lero? Ndadzuka. Kodi unapita nawo kumlako? Sinapiteko ndikanakonda ndikanakhalako koma zochita zinachuluka. Ndi nthawi yake ndithu. Ndeti kalenso ndi Shadrack Namalomba, amenewa ndi mneneri wa Mutharika komanso mneneri wa chipani cha DPP, George Chaima katswiri pa nkhani za ndale, komanso Michael Kayatsa amene akuyimirira pakadali pano mabungwe amene si aboma, koma iwowa ndi executive director wa CHRR. Ndi tikhale tikutambasula ndithu nkhani imeneyi moteremu ndi anthu amenewa. Komanso tili ndi malipoters athu kuchokera madera osiyanasiyana, chigawo chapakati, kumpoto komanso kumwera, amene akhale ndithu akuyankhula ndi Amalawi kuti timve kuti kodi Amalawi akutipo chani pa zimene analankhula Mutharika, makamaka pa nkhani imeneyo kuti apatsidwe nthawi. Ndiyambe ndiwe Wanangwa, kuti akaka kakwenika kukhala mwina ka number 3 kuti Mutharika alankhule mawu amenewa. Analankhulaponso nthawi imene amalumbiritsa nduna kuti yayi ndangotulutsa anthu ochepa okha koma anthu mwayamba kale kuyankhula. Tandipatseni nthawi mundisiye kayi ndigwire ntchito nde muone kuti kodi ndigwira bwanji ntchito. Analankhulanso akupita chakumangoshu uko. Anazalankhula mawu amenewa. Apa dzulo tamvanso alankhula kuti yayi tandipatseni mpata ndikonze zinthu, ndapeza zinthu zitawonongeka zochuluka mboma. Mawu amenewa ukuwaona bwanji? Ukuona akutanthauzanji? Poyamba mwina ndisanakhudze pa mawu amenewa, koyambirako ndingotengerapo mwayi wolankhuliratu kuti ndiyambe ndikuyamikira kuthokoza mene analankhulira President Peter Mutharika ku mwambo wa mlakho. Nthawi zina munthu akachita bwino tizinena zoona. Sinimayembekezera kuti malankhulidwe awo akhoza kukhala otero tikayang'ana mbuyo mmene mwina zimachitikira kumwambo umenewu.
ndi mawu amene speech imene inangoyima pa zimene akuona kuti akuchita kapena akufuna kuchita ku dziko lino za phindu zokhazo kwambiri ndi speech imenenso inayima pomanga mtundu ndinakumvapo ndithu akunena kuti tonsefe ndife Amalawi mukaticheka tituluka magazi ofira onsewo ndi achimalawi mpaka anatitengera kumbuyo kuti zimenezi zimene even malemu Dr. Etzkamuzu Banda amalimbikitsa kwinaku ndi anangoyima pa sinaonepo penipeni ngakhale anaphonyesa pena kuwa slogan ya chipani malo mwa mulakho koma ngati munthu wamkulu anapepesa pomwepo kusonyeza kuti anazindikira so mwachidule amayesetsa zulo kuonetsa kuti aonetse kuti zosiyana pakati pa mulakho ndi chipani chinthu chimene ngayamikire kwambiri kuti komanso kunali mafumu tosiyana kwambiri Kyungu kumeneko Mberwa Gomani the 5 kwambiri andi mbuyo mutisabise apa zimene zimayendera zimapita kuchipani kwambiri kusiyana ndi mene mwambo unalili chaka chino andi speech yawo imaonetsa kuti akufunitsitsa anthu azindikire kuti iwo akupita kumeneko osakhala ngati wachipani apita ngati mtsogoleri wa dziko komanso mwina mtsogoleri wa bungwe la alomwe komano izi ndi zachikhalidwe sizachipani china chake mdziko muno chimenecho ndayamikire kwambiri mukhoza kuona kuti mkatikati mwa kulankhula kwawo anayankhapo zinthu zimene ena kamodi anda chairman amene anadzutsa kuti alankhula amene anaoneka kuti analowera kodziwa okha anapotoza okha mamoti apitize zachikhalidwe anayamba kulankhula zinthu zina zosakhala bwino andathalikaza mochenjerabe anayankha pompo kuti ine ndilibe mphamvu zolemba aliyense mundikhululukire ifa pena pake namva kupempha lomwe tilembeni ntchito ndiye timazunzika zimene mwina amafuna kazo koma amthalika kuti ayamikire kwambiri ineyo ndikhoza kuoneka kuti abwera ndi moyo kwambiri apapa amaonetsa ndithu kuti akusiyanitsa andi akuonera kuti panopa abwera mozindikira ndithu kuti mwina chimene chinawa chosapa mpando mbuyo akuchikumbukira ndi akuyesetsa kuti aoneke osinthika zimene ifeyo tingayamikire nkuachipitisa kuti apite nazo patsogolo tikabwera pa nkhani imeneyo yoti ndidikireni nkhani imene tikhoza kuyang'ana pawiri poyamba ndizoona kuti anthu akhoza kuwapatsa mpata komano mwina mpatawo 1 ndine kuti anene kuti azitsindika kuti kodi mpatawo ukhala otalika bwanji chifukwa akamangoti ndipatseni nthawi iyo nthawi yoti sikudziwika kuti kodi italika isingathe kumene ifa ikhoza kukhala kuti ndipatseni nthawi mpaka zaka 5 kutani kumalizika zimene ngati tazionapo mbuyomo so mwina azitsindika kuti pachakuti ndipatseni nthawi yakuti pachakuti ndipatseni taona papa poyamba akutsimikiza za maphunziro aulere zimene analonjeza kuti ikamati 1 January akhala akuyamba si lero yayi komano apapa ndere anthu ali ndi chikhulupiriro ifa akudziwa kuti tikadzafika pa 1 January tizayambano skulu zaulere so zina zonse zimene akuti tapatse mpatazo ndikanakonda kuti zikhale ndithu azinena kuti zakuti ndizoona chipenda tizili pawiri fa pali zinthu zina zimene sitingadikire zinthu ngati chakudya sitingadikire ndiye kuti anthu amwaliratu pali zinthu ngati fertilizer kumalawi kuno tikudalirabe ulimi kwambiri sitingadikire fa ndiye kuti dziko lisokonekera ngakhale zachuma pali zinthu ngati mafuta sitingadikire chifukwa dziko lifunika liziyenda andi zonse zimene ndachula zimukhoza kuona kuti zitheke mukupafunika ndalama zakunja zimene amati forex zikhalepo zimene zonso sitingataniso sitingadikire fa tikadikira kuti forex tidikire ndiye kuti dziko lilima so pali zina ndizofunika pompo sakufunika kupatsidwaso mpata pali zina anthu akhoza kudikira kuti tione fa kumangaso zina zingati zitukuko za dziko ndizotenga nthawi tivomereze kuti sizingangochitika tsiku lomwelo mwinaso dzenje limene dalipeza linali lalikulu kwambiri kuti kukwirira kwake likhoza kufuna machawi kwambiri koma gawo lina ndilakuti amthalika azizindikira kuti akakwatira mkazi alanda mkazi wa mwini mkazi wa mwini alanda mkazi wa mwini amene amauza kuti kumene ndili kuti akundithibula ine ndikugona ndi njala sindikudya chitenje ndi chimodzi mala address ndi limodzi oloyenaso chitenjecho analibe ndeyo anapita kwa mkazi wa mwini akudziwa kuti ndi wa mwini ndi umachallenge kuti koma tukangobwera nyumba mwanga iweyo ndi kuti kudya ndi tsiku lilonse chitenjecho uzazipeza kaya 4 address sinkhani ndemene amazichallenge amo iya nthawi yote wabwera mkazi udzangumati koma ndiyembekezekaye mwina zachitenjezi ndionabe iyo imesa munapita ukachallenge ifeyo angati amalawi chimene tingayembekezere nchoti mavuto amene mmadziwa kale fa mavuto amadziwa
sizachilendo mmene anali ku opposition kwa makhala akuloza pakuti palakwika so amadziwa kale kuti Malawi kuli mavuto mmene amabwera amalonjeza kuti akuzakoza koma akuti akonza koma Mungu apasa nthawi nthawiyo yayitali bwanji iwatione kuti kodi nthawiyo titalike chabwino wanango tili ndi olemekezeka Shadrack na Malomba mwadzuka bwa tadzuka bwino kaino madam tadzuka bwino kumulakho mwabwerako tabwerako ndithu chacha mwachacha kumenekwe kwambiri ayi bwinaso kwambiri ndithu chabwino mwamva mmene wayambira wanangwa komanso nkhani yathu imene tikambira napani amene ndamumva ndipo ndimupatse moni kuti wadzuka bwanji tadzuka bwino kwambiri ana Malomba tadzuka ndisabwereze mose muja ndingoti ndigwirizane nawo awanangu awo mmene ayambira nkhani mina mwake kungotsindika kuti president a Professor Arthur Peter Mutharika ndi wosinthika ndipo abwera wosinthika kuti adzasinthe Malawi watu onse mawu amenewo ndi amene tingama tsindike pamenepo Malawi watu onse osati kapena watundu kapena wachipanichi kapena iyayi wadera ili Malawi watu onse ndiye mukafunsa nkhani yakuti polino tapatse mpata bwanji ndinene chonchi kuyamba kwake kuti ngakhale utakwatira kumene tsiku loti mwalumbira ndipo akudalitsa simungayembekezere mwana tsiku lomwelo ngati ukuyembekezera mwana ndiye kuti unapanga unachimwa usanakalowe mbanja ndiye umafuna uyembekeze 9 months mwinaso 2 years inaso mafika 3 years koma nkhani ndiye kuti kodi kuyembekezako tiziyembekeza zinthu monga zinthu moti chakudya ngati chakudya siyoyembekezera chakudya chifukwa chaka president amanena kuti iye achikubwera ndipo munatitsindikenso pamenepo amene akusunga chimanga akuti adzapanga ndalama mu December muno amene oshauri yawo chifukwa chimanga chimene adzachigulitsa mochipa kuli bwino kuchitulutsiratu Amalawi azidya tikhale ndi moyo otumikira dziko moyo okonda dziko lathu ndiye pali zinthu monga ngati forex zinthu zimene zofunika pompano chifukwa chake mwaonanso a Minister of Finance apita mpaka na ku America kuthamanga kuti ipeze forex zipezeka mu ikanena za fertilizer ndiye posachedwa apa amene yangu asankha kumene kukhala Minister Agriculture anali kunyaso nawonso nkhani yakenso ya fertilizer yomweyi ndiyeno zonse zikuyenda zofunika mmene ananena president immediate action plan zikhale mu immediate action plan mid-term action plan zikhale mid-term long term zikhale long term ndiyeno tikanena za school fees tangolowa pamene paja ndikosaliso pa 16 kuponya pa 16 sukulu amatsekula wiki 9 zosatheka kuti no tsiku lomwelo inganena kuti ayi school fees ikhaya ulere pamafunika mmene talowa mboma ndikaonambo tapanga timanena kuti due diligence mene kapena kukafukufuku amene akusonyezera kuti sizingatheke pompo tiyambira January ya sukulu ya ulere komanso mkatimu suneka kapena kuti kuthawa kapena kufuna kuti Amalawi mmene amapangira anthu ena kuti akalowa kunena kuti adaononga anzathu aja ndeti kuvutika chifukwa chakuti koma tingonena kunena kuti dziko lathu lino linali pa mavuto ndipo mavuto amene anakapitirira situzona kakwera kupompo wayo mwantundu wanje koma kundalama kuboma kulibeko 4 months 3 months yokha kunapeza kuti kubomako anaononga ndalama za budget imene namanga approve parliament ya budget yokwana mwina mwake miezi half the year so zino ndalama za ja half year zinaonongedwa mu 3 months ndiyeno kuli mavuto okongola ndalama kumene kuja tizibweza which interest mavuto ali kumeneko mavuto talipire anthu ogwira ntchito mboma tigule mankhwala zonsezo ndalama zokulibe koma mmene tikunena choncho mosuna kuti boma lisitatumikira Malawi ndipo ife tiyesesa ife ukadalira wathu ndionera kuti timakonza economy ndipo economy timayikonza ndalama zimabwera ndipo zibwera ndalamazo ndipo Amalawi asangalala koma pakufunika ndithu kudekha kaye pang'ono tikanena kuti nthawi yake ikhale itali bwanji si yaitali ndimaoneramo school fees mu January chakhala china ndi chani fertilizer ndi pompano chakudya ndi pompano forex yo ndi imene tikukonzayi ndiye pali zitukuko zina zimene timanena zija za 5 billion zakuti mwakuti zimene zozifunikaso tipeze ndalamazo tikaunguza Amalawi angokhala ofatsa president Professor Arthur Peter Mutharika wabwera kudzakonza dziko lino somo kwambiri
tathokoza ndithu mmene mwayambira na Malomba. Ndisanapite kwa Amaiko Kaiyatsa, wanangu anafunsa kuti mwina anakati fotokozera bwinobwino sinangasikoyamba kutero kuti tiapase mpata paziti. Ndeti mafuna kuti inu mutatiyankha mutatiunikira bwinobwino kuti tambasulira kuti izi ndi zimene Mutharika amatanthauza tisanapite kwa Amaiko Kaiyatsa. Mwabweraso kwa ine? Ya, kwa inu ndithu ana Malomba. Mpaka umene president athu amafotokoza ali anthu amene memwe amakhala impatient, anthu amakhala kuti no pamene boma lija lasintha zinthu zabe kuchitika monga zinthu zake zino alembedwe ntchito pompo anamenyera boma, anamenyera kulowa mboma pompo ayambe ntchito pompo ma contract kamene ma business azipezeka zimene zosatheka zimatenga nthawi forex ipezeke pompo nzosatheka ndipo ali zinthu zoti zotheka zoti zingatotheka pompo chakudya ifetu kumwe chakudyacho chatheka fertilizer kwenye ndio lima zatheka so pali zinthu zimene zingatheke pompano zinazo zingatheke zinazo zitheka kutsogoloko ngakhale tikamapanga mu business kapena pa khomo pali zinthu zinazake kuzoona kuti temu kuyamba school fees number 1 priority ipange zimenezo koma pamenepo mwapalankhulaso tu ndikukumbukira bwino lino mmene amayankhula Magalasi ananena kuti ife tikazangolowa mboma September enda madziwa kuti September ndi pamene anthu akuyeneka ayambe sukulu kuti September pompo ana sukulu akuyamba zaulere simunatero manifesto mwana idatero koma nangasi mezi nakhalira muja napeza ono kuti mukumbukira inu ankati ana akatsekulira sukulu akasukulu tinkatikati mopota mukumbukira inu ifanya jana mapanga iboma limene lapita lija ana Malomba yankhani direct zizi munanena sindichoncho inanena kuti tizapanga tikalowa mboma mujatalowa lini president alumbirani pamene president amalumbira sukulu atatsekula kale ndeno tikabwere kumene kuti anthu alipira kale awauzoto alipire kwauzoto kuti mukwezani ndalama mboma mutalowa mochedwa mena matsekula ujeni anatsekula kale ife talowa mochedwa koma tingonena kuti kuyambira January school fees yaulere komanso pali zituko zimene ayika manifesto tindi 5 billion yolowa ku consigue ina iliyonse imene just kuti metangolowa pano iye nopita ku parliament so tinene kuti ma systems timatha kuyankhula koma system ya boma liyende muno bwisa zakaenda namapangira zathu achomagula fertilizer kupucha leya kapena makagula fertilizer kupharmacy ukalo umafuna kuti ziende bwino katangale asazitike zonse ziende bwino ndalama za boma zisamalidwe ndi zimene zijazo zimategera mwe kata so 5 billion chituko chija imene zoti pito parliament ikapanga approve budget kena anthu ambe kuyandika emi pali siku mmene muja zosiyana 100 million yazimali chipite ku parliament ikaike budget anthu ambe kulandika 100 million ya nyamata kakushike seri yose chaka chili yose ipite ku budget kuja ku parliament ikaikemo ambe kulandika so iyo ndomeko tathokoza kwambiri ana Malomba. Mwadzuka bwanji Amaiko Kaiyatsa? Ndadzuka bwino ine mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino simukutilankhulira mu mzinda wa Lilongwe basi ndijonjo ndithu chabwino ankhani ili pano mwayimva timafuna titadziwa kuchokera kwa inu kuti kodi mtsogoleri wa dziko akamati mundipase mpata give me time musanayambe ndithu kundinena politically zimatanthauza chani zimenezi komanso mumazilandira bwanji ngati amabungwe naona mbuyomu analankhulapo ku Nyambadwe kusanjika nthawi imene amalumbiritsa nduna zoyamba zimene anazisankha anatero kuti yaya mabungwe tandipatseni mpata munayankhulapo mwina akamalankhula chonchi mobwereza mtsogoleri wa dziko zimatanthauza chani pandali ya zuma kwambiri leya ndavase mona na Malomba komanso ndira chochaima wanangwa ndiye nameti nakoga mwe ndimafuna ndiyambe nkunena kuti akasuku ayamba kumva mtsogoleri akupempha kuti timpatse mpata kuti timpatse nthawi yakha tikuona ndithu tsogoleri mbuyo kuti nawonso kuyambirira kuno amabwera ndi pempho limenelo kuti ayi ndipatseni mpata komanso china chimene amanena nchonena kuti achita inherit boma limene lili mavuto ochuluka ndikakumbuka mbuyo kwambiri nthawi yamuzi
amakamba za inheriting empty coffers. We have inherited empty coffers. So sizachilendo yayi komanso ngati mukumbuka mwabwino achakwera nawonso adabweranso ndi omweyo kunena kuti achite inherit mavuto andanabwera ndi mawu kuti they are trying to create a rubble adapeza rubble yokayoka ndi amafuna kuti create rubble komano chimene samanena nchonena kuti kodi rubble ayichita create munthawi yotayika bwanji idikire nthawi yochuka bwanji kuti achite create rubble apapa abweranso munthalika abweranso ndi emphero mwero komanso mawu omwewo kuti ayi ndipase nimpata boma mundapeza mulibe ndalama mmene siwafotokozera anamaloma ndalama kulibe akutero chimene chimafunika ndikuwafotokozera Malawi kukhala transparent andiyamikire kuti kuyambira kuno kukoneka ndithu kuti amunthalikadi abwera mosiyana ndi muna ndi mbuyomu chifukwa akuoneka ndithu kuti ali ndi chidwi chomafotokozera Malawi zimene nzabuno ndithu komanso pamene afotokozera anamalombawa afotokozaso bwino zimene anafotokoza tsogoleri kukhala ngatino kuchita clarify kuonjezera kuti Malawi timvetse bwino chimene ulena tsogoleri ndizabuno ndithu ndikhulupirira kuti mwina zimene zizi zipitirira koma nthawi zambiri mawu okuti mundipase mpata nthawi zambiri amakhala mawu okhala ngati kuchita cover up kuchita cover up mwina kusowa yankho nthawi imeneyo ndiye amadani ndikweseni mpata mwina akusakasaka solution chimene Malawi kufuna nchonena kuti boma zikhale transparent azifotokoza kuti kodi panopa chimene tiyembekeze ndi chani kodi boma lopanga zotani ndakondwa kuti afotokoza apa nkhani za forex amene sapita kunja koma pazikhale ndithu more transparency kufotokozera ndithu kuti Malawi azikhala ndi chikhulupiriro chifukwa chikhulupiriro chibwera ngati boma likuchita zinthu poyera kufotokozera mmene zimakhalira komanso kwapatsa ma-update tizitha kudziwa kuti okay ajanapita kunjaja kuti abwera kuno zotani kodi nkhani za fertilizer kodi tiyembekeze zotani mapuleti kupereka mabwinobwino ndithu munthawi yoyenerera nchilunga chokuti Malawi tiziyenda nawo limodzi abomawa koma akayambana kuchita zosemphana mkamba kuchita zawo kuyamba kubisa zina ndizipanga pino chikhulupiriro chayamba nakuchepa pang'ono ifeyo ngati amabunge takakonda ndithu kuti boma lipitirire imene ayambiramo kwafotokozera Malawi Malawi azitakudziwa nanusa mabunge mukuona kuti ayamba bwino no ayamba bwino kwambiri ndikukhulupirira kuti pali amene akudandaula ndi imene zayambiramo koma nthawi zambiri zinthu zimayamba bwino maboma osakasintha amayamba bwino ndithu ndikatikati ino pamene pamayamba no zinthu kusokonekera komano apapa ayamba bwino mama akafunda imene yoti Malawi azitha kudziwa chimene chochitika nthawi imeneyo tapese nthawi koma tapese nthawi yochuluka bwanji chifukwa chimene chimavuta kwathu kwambiri ndi chimenecho kuti timadikira like forever clearing the rubble tinadikira mpaka 5 years inatha ndikudziwa kuti kodi adachita clear rubble iti ena khala kunenaso ti yarabwesoso rubble yawo apapa tabwera ndi boma lina DPP afuna kuthetsa mavuto afuna kukonza mavuto kodi ndi mavuto atamene akonzawo akonza mwanjira anji nanga kodi akonzedwa mu nthawi yochuluka bwanji Malawi tidikire nthawi yochuluka bwanji komanso kumapereka ndithu ma indicators tizizaza bwanji kuti zinthu zasintha zimene zofunika kwambiri kuti chikhulupiriro cha Malawi chipitire mboma chabwino tathokoza kwambiri a George Chaima mwadzuka bwanji ine ndadzuka bwino kwambiri komanso ndiyazatse mwanyanzanga onse chabwino posachedwa pompa tikhale tikulankhulana ndi atolankhani kuchokera madera osiyanasiyana koma tisanatero ndimafuna kuti nanunso musuke mkamwa kaya nkhani ili pano mwayimva kulankhula kwake zikukathera kumodzi wanangu apa ananena kuti yayi nthawiyo indedi nkofunika pali zinthu zina natchulapo zingapo koma azinena kuti kodi nthawi yakeyo tiyapatsa yochuluka bwanji ndaonanso akayiyatsa ayimalizanso nkhaniyo motero kuti kodi nthawiyo tiyapatsa koma mochuluka bwanji ndimafuna muthirepo mulomo kuti president akamanena kawiri motere ndipo ndi mapresident ochuluka akabwera amatero iye ayisinapeze china chilichonse m'bomamu ndalama kunalibe tandipatseni mpata zimatanthauzanji maka pa nkhani ya ndale
ndiyambe motere kuti president pamene analumbira mwezi uno wa Oktoba, ndikhulupirira panali pa 4 pamene paja, ndipo malumbiro awo ananena kuti DPP yabweranso koma ndi DPP yatsopano. Ineyo ngati APM ndabwera koma ndabweranso ndi malonjezano atsopano, masomphenyaso atsopano. Ndiye kuchokera pa 4 kudzafika pano taona magwiridwe a ntchito a Mutharika okhala osiyana kwambiri ndi zimene munthu wina aliyense anazolowera kuyembekezera kuziona zikuchitika ndi mtsogoleri. Chinthu choyamba chimene tinachiona nchakuti atalumbiritsidwa anasankha nduna zitatu. Anthu nkumadabwa kuti ndunazi ziyendetsa bwanji dziko, zitatu ndiye nkumalankhulaso zinthu zambiri. Koma anayiwala amalawi kuti a president analonjeza kuti abwera ndi masomphenya atsopano ndi cholingaso chatsopano. Ndiye mkati mwa ntchito yawo taona akupanga zinthu zina zosiyana zimene amalawi anazizolowera, kusonyezabe kuti akuonetsa utsopano uja kukuchitika, utsopano in action. Chimene chija chimeneso chatitengeraso ife kuti tione a president akutipatsaso mapodates kuti fotokozera kunena kuti izidziwa zimene wakuchita, koma pamene akuchita zinthu zimenezi akufunika azipatsidwa ndithu nthawi. Akulankhula mokhazikika pa nkhani ya nthawi. Munanena ndiye kuti akankachitatu kulankhula. A president akuyenera kuzilankhula chifukwa chani? Chifukwa chakuti chiyembekezo cha Malawi chinali chachikulu kwambiri kuti mwina APM akabwera akhozochita zinthu mwamsanga, koma boma limene lonena kuti chuma chake kapena system yachi yaonongeka singakonzedwe mwamsanga, koma kuti ikonzedwe nikoyenerera ndithu presidentiyo atsatireno mastepe. Sungakwere nyumba kuchokera stepe ya pamwamba ndukamalizira ya pansi, ndi ngozi imeneyi chifukwa kukhoza kugwa. Nyumba yakeso ikakhala kuti yaonongeka kwambiri, ukuyenabe kuyambira pansi kumakwera pang'ono ndiye mkukwera mwa APM ndi mmene tikuona ma actions amene akuchitika akukhala odabwitsa, koma mukati mwaonetsetse ndi ma actions amene akuoneka kuti akutengera kufuna kukonza dziko. Tikaona malankhulidwe awo adzulo mu speech, powerful speech imene munthu ukakhala ndi kuimva ukhoza kuona kunena kuti mtsogoleri uyu si mtsogoleriso wa ndale koma ndi mtsogoleri wa dziko. Akukamba nkhani zomangiriza mtundu ndi kumaperekaso zitsanzo zimene Dr. Banda anachita mbuyo. Akukhazikika pofuna kuthetsa njala mdziko ndi kufotokozeraso chimene wapanga kuti njalayo ithe. Akukamba za ulimi mmene anthu akukonzekera kuti feterezaso kungolemba nduna lero mawa yapita kale kokayang'ana fertilizer. I think kapenaso mawa yapita kokayang'ana chimanga, ukuso yapita kokayang'ana chuma. Ndikuphera kuti mastepe ngati amene wawa ndiye mastepe amene akhozopereka chiyembekezo mwa Malawi. President mdziko lote anthu aononga kwambiri sangakhale chete akuyenabe kumafotokozera anthu chimene iyeyo wachita. Ndikuphera kuti akamakamba za nthawi a president akukamba za nthawi kumbali kunso akuchita ndikumawuzaso anthu zimene achita. Ndikuphera kuti atapitiriza kumapanga ngati Malawi aziyembekezera makuonekera. In a democratic country like Malawi, mutsogoleri kumati ayi musayambe pano tandipatseni kaye mpata. Do you think this is democratic? Kapena being defensive as a leader? Ine ndikamva funso limene lololera ndi democracy. Yankho la president kapena action ya president kulankhula, it's part of democracy. Chifukwa chakuti mbali ina citizens are talking, are speaking,
mbali inayonso president akuyankha akulankhula. That is balance in democracy. Ikamakamba za democracy simakhala mbali imodzi. Democracy ndiyakuti olankhula ngati ma right holders, ma citizens akuyenera kufotokozera za mavuto awo. President akakhala munthu wakumva akuyenera kuti aziyankhula. He must have a listening ear and be able also to respond to the people. Zikhoza kukhala mtsogoleri wodabwitsa onena kuti ana ache akulira ndiye akumufotokozera za mavuto ache. President yo ndikungokhala chinunu. Ikuoneka ngati network pamenepo yathawa. Tibweranso kwa inu Dr. Chaima, kuoneka ngati kunoko simukumveka aduka pamenepa. Tipite kwa ma reporters athu timve kuti kodi Amalawi akutinji pa nkhani imeneyi. Iwo akumva bwanji zimene Mutharika alankhula. Wadzuka bwanji Daniel Zimba mu mzinda wa Blantyre? Msangaleya ineyo ndadzuka bwino kwambiri sindidziwa kuti kumeneko ineyo muli bwanji. Ifetu tilinso bwino kumeneko. Talankhula ndi Amalawi pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Chabwino apa ndili ndi anthu atatu mu mzinda wa Blantyre makamaka kumeneko ndi ku Lindi. Choyamba tikudziweni bwana. Bwana Mastic Samuel, tifotokozereni mkuti mtsogoleri wa dziko lino wayankhula dzulo kuti ati akufuna ati mpatse nthawi. Enanso akhala akukamba apo atsogoleri mbunomu komanso akasiku ayamba kwadi mtsogoleri wa dziko anene kuti timpatse nthawi. Ngati nzika ya dziko lino mukumva bwanji mawu amene akutanthauzika motani kwa inu? Ineyo kumbali anga mumene pamphera mawe siza chilendo komanso sizotakula kuita chifukwa choti ngati mtsogoleri oti wangosankhidwa kumene akuyeneka kuti akhale ndi nthawi yoti akonze mavuto amene anali. Ndiyeno sizotinza chilendo kapena kuti akulakusa kunena kuti asotauno akuyenera kuti apeze zimaprofita kuti athane ndi mavuto amene anali. Yes, akuyenera kuti akhale ndi nthawi. Makamuna mukayang'ana inuyo ngati nzika mukuona kuti ndi ntchito yayikulu bwanji imene mtsogoleri wa dziko lino ali nayo pamene watenga ulamuliro wa boma? Ndi ntchito ndi yayikulu kwambiri kutengera ndi mmene zikupangalire chifukwa choti pali mavuto ambiri amene akuyeneka kuti afotokozedwe kuti dziko lipitabe. Ndi ntchito yayikulu kwambiri. Ndathokoza kwambiri Samuel chifukwa cha maganizo anu. Msangaleya ameneyo anali Samuel mmodzi mwa anthu amene ndakumana naye pano. Ndapa ndipiteso kwa ena amene ali pafupi kuti tiyankhule nawo. Mayi ndikudziweni dzina. Dzina langa ndine Ruth Mazunda. Ruth Mazunda ndakupezani. Mazumba. Chabwino mtsogoleri wa dziko lino dzulo wayankhula ati akufuna timpatse nthawi kuti akonze zinthu. Komanso akasiku ayamba kuti ayankhule choncho atsogoleri enanso akhala akukamba zimene zili m'mbuyomo. Kwa inu ngati nzika zikukumvekerani bwanji? Inetu zikundimvekera bwino. Chifukwa chake mmene President Mutharika wayankhula kuti afuna akonze mbomamo kapena zambiri zidonongeka. Lezi ndizochuluka kwambiri siluyendireka angongofika kuti zikakonzeke. Koma pali ndi chikhulupiriro kuti Dr. Arthur Mutharika akonza china chilichonse m'dziko la Malawi ndipo tisangalala. Nanga mwina mukayang'ana inuyo ngati nzika ndi ntchito yayikulu bwanji imene mtsogoleri wa dziko lino ali nayo kuti akonze pakadali pano? Ali ndi ntchito yayikulu kwambiri. Chabwino ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Leya mmenemo ndi mmene tachezeranso ndi ena amene ndawapeza pano pano. Nditenge munthu mmodzi womaliza kuti ndiperekenso balo kwa anthu ena. Bwana wanga dzina ndani? Bwana wanga dzulo mtsogoleri wa dziko wayankhula akuti akufuna kuti timpatse nthawi kuti akonze zinthu. Kwa inu ngati nzika dziko lino zikukumvekerani bwanji mtsogoleri wa dziko kumaliza mpaka kuti timpatse nthawi akasipoyamba kuti atero atsogoleri enanso kumbuyo kwakhala kukamba zimenezi zikukumvekerani bwanji? Nanga mukakhala mukuona kuti ndi ntchito yayikulu bwanji imene yatsala kuti mtsogoleri wa dziko
pa chingerezi tikatenga za chuma pali microeconomic ndi macro ndi zinthu zoti zikuyenera kutenga nthawi komano pali zina zimene zikuyenera kuyamba pompopompo sitingadikire monga nanena poyambapo koma mwina ndingotengerapo mwayileya mmene amalankhula na Malomba ali pompa ndikhupirana akutimva akumva ndithu amenewo mmene amalankhula na Malomba ndifuna anditambasulire ngati kuli kotheka. Okay. Mkatikati molongosola mwawo analankhula bwino kwambiri koma ndinamva pena pake pamene ndikuona ngati paine sipanandimvekere bwino nkutheka kuti Amalawi enaso sipanamvekere bwino pamene amati pali zinthu zina zimene tikuyenera tidikire makamaka zoti tinamenyera boma ndiye tilembedwe ntchito zimenezo zimatenga nthawi macontract ineso ndinamva pamenepo macontract kuti atheke tinamenyera boma zimatenga nthawi ndimafuna kuti kodi ntchito zimenezi ndi macontract amenewo akuzapasidwa anthu zikakhazikika chumacho ngati kuti anamenyera boma kapena muziyendetsa bwanji zimutanthauza chani ana Malomba mwamva ndamva kwambiri tatifotokozereni bwinobwino pamene poti matanthauzaji mawu amene ayankhula chifukwa cha mindset imene ili pakati pathu mindset yakuti nthawi tidyerere tikulowa mboma ndichoti tikadyerere tikulowa mboma kuti ayi tsopano talowa mboma iye timanena kuti monga tilekeze mbuyomu panaliso incident ina yake kuti mpaka na anthu kamuchotsa munthu mu office kuona ngati kuti no zinthu zikuchedwa kuchitika tsiku lomwelo mwalowa president mwalumbira anthu amayembekezera zonse ziziyenda pompopompo ziyambiratu iyayi awayamba panga mwakuti awayamba panga zizokanika zizosatheka chifukwa tinena kuti tipatse mpata president wathu kuti agwire ntchito bwinobwino tikatengera kuti kudyerera mwina mwake mawu amenewo ndi mindset imene mafuna ndipoti osatero kuti anthu amati akalowa mboma kuti ayi adikire koma adyerera koma tipatse mpata ndi zimene mmafuna kutanthauza anthu akhala ndi mwayi ma opportunities apezeka okatumikira dziko linolo okatumikira boma la Profesa Arthur Mutharika koma akhale ndi patience apereke mpata kwa president iyo anatiuzatu a president kuti kudyerera kulibe tiyerekeze for example cabinet yasankhidwa yonchepa anthu akuyembekezera cabinet yoseja ingobwera tsiku limodzi zimene zonse sizingatheke mmene akupangira president bakuone chimene chili vuto lenene Amalawi ndi mtundu wake nkhani ya chuma vuto lenene Amalawi ikepo cabinet minister akagwira ntchito imene vuto lachiwiri ndi lachani limene Amalawi chakudya kulibe fertilizer pano kulibe mvula ikubwera titani ikepo minister pamene pa business wangofuna kuti no anthu ayambe kuthamanga kukonzekera kuti no ulimi ndi zonse ziyende bwino pa business anthu azilembedwa ntchito tikepo ndani pamene tikepo minister so izizo zimakhala ndi dongosolo akhale ndithu ndi patience kudikira osati tsiku lomwelo anthu ayembekezere kuti ayi apita kwakuti uyamba upanga mwakuti matanthauza pamene pone kuti mtima opupuluma kapena kuone kuti zachitika lero ndelero omwe talowa mboma ndelero tiye tikagwire ntchito mboma sizingatheke nthawi yomweyo pang'ono kuyenda bwinobwino tapatsa president mpata matanthauzo langa anali amenewo osati kuti no tikuyembekezera ukadyerera tikadyerera chani ngati mboma kuti ayi odyerera anu udikirani kaye pang'ono kuti muziyendetsa bwanji ndema mafuna ndifotokoze chochi kumapeto kuti popeza tonse Amalawi tunena kuti tapatse mpata ya president ine ndikuthokoze kwambiri chifukwa cha pamene tibweranso kudzafotokozano kunena kuti izi ndizi yembekezani mpata wakuti izo ndizo yembekezani miyezi yakuti kapena mwina chaka kapena zaka mwakuti izo ndizo ndiye tizibwera pafupi kufotokozerani mmene anafotokozera president athu akuti boma lawo likhala loyika zinthu pa balambanda palibe kubisa china chilichonse tiye tonse tiyendere limodzi muzitifotokozera pamene tikuchita bwino muzitifotokozera pamene tikulakwitsa ifenso tizibwera ndikukonza pamene tikulakwitsapo ndikufotokozera niso kumene tikupita mumayambatu mokamba chonchi koma kenako mtsulizo nkuyamba mwano kuti misonkho ya Amalawi ino yafika pobeba arrogance ndangodutsiramo mumu koma wanangwa ndimafuna
Ajaima komanso Gayatsa ananena kuti kodi akamatiuza zokuti mbomamu zinthu sizili bwino kumbukira zimene zinde zimakhazo kunenedwa nthawi zonse nyimbo imene anthu nthawi ya Joyce Banda nkati mboma ndapezamo mulibe mokena kalikonse mpaka tinachita tupolowezo ti government coffers kuti ati mulibe mokena kalikonse kodi zimene zizi chifukwa chani president wina aliyense akabwera amakhala akutiuza Malawi zoterozo? Zimene zizi Gayatsa analongosola bwino kwambiri kuti ndi nyimbo imene takhala tikuimva pa Chingereza amati scratched record chatopetsa amatengera kale nyimbo zimakhala pa chimbale ndiye chikakumbika chimbalecho chimapezeka kuti sichikumveka bwino tatopetsa kwambiri aliyense akamabwera amadziwa kuti bomali limene ukatengali muli mavuto mmene nanena poyamba za mkazi olanda zidza ndiye kawiri zimachitika mwina poyamba ndikufuna kugula nthawi chifukwa choti zota achite kuti athetse mavuto zikukanika kapena zikuvuta mwina njira zeni pa nthawi imene akulankhula kuti tapezamo mopanda kanthu zikusowa komanso Amalawi pena pake tisamaphethire pali kanjira kenaso kamene mawu amenewa amatsegula njira imeneyi imatha kutsegula yoti inu Amalawi muzikhala ndikumaganiza kuti kumene kuli ati kulibe chilichonse anthu fe tikuvutika komano kunjaku mukhoza kuona kuti imene akunena kuti tikuvutika mudabwa kuti nduna imodzi kapena asiwo a kampaniyo agula amanga chinyumba agula gaboto ya nyowani chimakhaso nthawi na njira ina yoti anzathu akamatulutsa ndalama na magawana ngati amaudindo inu musakhale muli maso mukuona ifa muziti amadza ndife osauka ozoti anthu akhoza kubaso ndi kuti kulibeko nanga kupanda ndalama kwa anthu akababwayi so ndazinaso imakhala njira yoti mwina ikhale nthawi imene anthu akhoza ambopatsana timitadzi tina ndi tina inu yomukuganiza kuti akuti apeza kulibe chilichonse ifeyo tisayembekezere chilichonse so ndi nyengonso ina yofuna kukhala chelu kwambiri chifukwa ngati kulibe chilichonse monga amene akunenera pano ndiye kuti tione kuti tonse kuyambira kuntunda kumpakana pasipa tonse ndiye kuti tiziyenda pesi yofanana tivutikire limodzi sizikhala zoona kuti meti kuti komatu mulibe chilichonse tapeze posachedwa apa na malomba akuyendera chigamuto choti Malawi muno kaya 500 million tetidabwa kuti tanga matola pati poti libe chilichonse mboma tiyende pesi imodzi tikanakonda ndithu tisikulira zakuoneni muli pa njinga ya moto kuti zavuta tikudikira zikazakhala bwino amanopira njinga ya moto taonjeza zikazakhala bwino ndiye tonse tizizasaka suti ife tizakwera gamoto ngati ya ino koma ife mene tizafika pa njinga ya moto inu kusunda tizaona tonse zikutani zikutiyendera George Shaima George Shaima mulipo ndithu ndisanapite kwa reporter wina mu mzinda wa Mzuzu ndimafuna mutalankhulapo ndithu zimenezi. Should Malawians continue hearing we have found things bad every time power changes hands? Zona zake lea niza kuti anthu akuluakulu amene amakonda kugwira ntchito mboma ambiri amaba izizi ndiye zoona zake ndiye akaona kuti nthawi yochoka mboma ija ikukwana kapena tikamakamba zonena kuti chisankho chayandikira anthu amene aja sakhala sure kuti kodi akhalamo kapena atuluka ndiye amaonetsetsa kunena kuti apange chilichonse chothekera kuti chimene amachipanga access nthawi imene ali mboma achipangiretu asanatuluke kuti kaya akakhala kuti apambana ndi mwayi wawo koma akakhala kuti atuluka azikatuluka koma matumba atanyamula nchifukwa chake munamvera bwino na malomba olemekezeka ananena apo kuti nthawi imene kunali 3 months before my elections kapena kuti my elections aulutsidwe mboma moja mwaonongeka chuma cha nkhaninkhani chimene chikanatha kuonongeka for 6 months imene ndi umboni wokwanira kunena kuti anthu amene amakhala akugwira ntchito mboma ambiri makamaka anthu amenenso amakhala kuti alembedwa ntchito pa zifukwa za ndale kuphatikiza ndi andale omwewo ambiri amaba ndithu
ndipo kuba kwa Yesu sikumakhala kuba kokhala kuti akuzindikira kuti dziko lino ndilosauka anthu ndovutika. Akungokokota basi. Nchifukwa chake wanangu amanena kuti amapezeka kuti inuyo mukudandaula ngati nzika kuti ndinosauka, koma mukapeza kuti anthu amene ali ndi access ku chuma cha bomako akumanga zimanyumba, agula zimafamu zonena kuti ukhoza kuyenda mu Wibisi umo mwina 40 minutes 1 hour koma ndi Wibisi. Mukapita mulengi ndesi mudziwa kumene mukathera. Ndalama zaje akuzitenga kuti pamene anthu mdzikomo akudandaula ndi kumavutika. This is clear evidence that mbomamo amakhalapo ndithu anthu ena okonda dziko koma anthu ena osakonda dziko, ndipo akamaba amabaso muja mosaganizira za chuma kapena za miyoyo ya anthu ena. Ndi anthu achita khati kwanena mbuyo mukunena kuti amachita contribute indirectly imfa za anthu mdziko, chifukwa chakuti chuma chimene chakanati agawane ndi kuti amalayo ambiri akanatha kupindulako kumbali ngati imeneyo. Ndizoona ndithu kunena kuti mbomamo akamanena kuti mulibe kali konse, mumakhala kuti mulibe kali konse chifukwa choti amakhala kuti anyamula zimatumba zikulu. Chabwino, tathokoza kwambiri. Bernard Muhone wadzuka bwanji mu mzinda wa Mzuzu? Leya ndadzuka bwino kaumeneko. Ifeso tadzuka bwino. Nthawi apa ikuoneka kuti yatithera mwamsangamsanga tangocheza ndi amalawi awiri olo mmodzi mu mzinda wa Mzuzu. Ipota nthawi tingokhala ndi awiriwa chamba tutwe. Ine ndi Moson Mzuzu. Nkhani ndi imene ya nkhani ndayimva. Kunena kuti apasidwe mpata mwina mpata ndumene apasidwa nifaleke ala president lero nifaleke TPP yabweraso mboma ndi mpatawo komano kuti no azibwera nkumanena za mavuto kuti yapeza mavuto mboma tikuona ngati mwina imeneyo siyolondola kwenikweni chifukwa mavuto pafupifupi Malawi nali yese akudziwa za mavuto ali kudziko Malawi. Ifa kuti mboma lapita lija linali ni mavuto ambiri amene ma details za mavuto amene achawa kuti mfuse DPP onda amene amatilongosolera mavuto onse kuti boma ili lili ni mavuto awa, lili ndi vuto ili kotero kuti lichoke ife tibwere tili ndi ma solution. Ndiye tingowapempha iwowo kuti asabwereso pano kutiuzazo kuti muli mavuto tonse tikuziwa kale chifukwa chake boma lichipita. Now what they should do now abwera iwowo azingouza solution kuti pa vuto lija tidakuza ni lija solution yake ndi iyi kapena tipanga motero osatiso kumata nthawi kuti fotokozera za mavuto pakali za kusizigwira iwo azingobweresa ma solution za mavuto tonse tikuziwa kale. What we are expecting for is solution, that's all. Koma kuti pana mavuto ena kuti angofuna nthawi itali kuti athisebe. Nthawi ali nayo apopo sitingakane, we agree nthawi ali nayo komano iwo they should focus kuti no and mena nenera poyamba azibwera ndikuwauza amalawi kuti ichi tipanga pa nthawi yotere, ichi tipanga nthawi yotere, osati sazibweresa za vuto kuti tapeza mavuto adadziwa kale a DPP ma details za mavuto sewa amadziwa iwo ali ku opposition ndipo amatiuza ada Malawi ndipo zimakhadi zoona zimene amatiuzazo so tikuziwa. What we are looking for now is let them bring solution to mavuto sewa. Nthawiyo ndi imene ikuyamba pano iwo ankanena kuti pa 16 in fact ankanena kuti pa 16 September basi zayambika. Of course amanena zinthu zosatheka kumano chikungoonesa una kuti no they have solutions. Ndi ma solutions let them bring forward zimene tikuyembekezera ife ya Malawi. Chabwino. Nzuko. Timalize ndino nkhani imene. Emangana. Nkhani ndayimva muno bwino. Koma nkhani imene oneyo chiri mavuto chanchani yeso. Ndipitizo pa zimene ane msangazo. Sizomveka kwenikweni. Chifukwa DPP inali kale mboma. Mavuto amene onenawo kama campaign cheni meetings zao akarakuza mara kuti feti kangolowa zose tuzizo tizapanga zimezi zinthu zasina nthawi yomwe koma panopo tidakwatiuza zoti mavuto mtundu wanji kuti iwo DPP anali kale mboma. Mavuto amene tinawo panopo anayambika mnthawi ya DPP apapa tizikhanga zikungopitirira ngoti aona osapangapo zawo nawonso iwo nawonso DPP nawonso anapanga zawo mavuto ambirimbiri. Nepano chimene chifunika panopo atipase chabe ucheni angotisovera mavuto komene arowa ndeti iwo anali kale prepared kuti ife tikarowa tikambira pakuti ndiye akamana zoti kuchedwa kusankha kale maujeni
ministers chifukwa apeza mavuto afuna kaoneka kuti zintambira pati izi zosamveka chifukwa zinthu zauziziwa kalekale apa tine zambi tikhoza kungola kuisa koma iwo wangu tikonza mavuto iyo akonziwa kalewo amene amandiuza ife pa campaign period pachapo atikonza zinthu zimenezozo apa ndiye zikhala muno bwino asatuze zambiri zoti kachanchani aitathokoza kwambiri aile atirekeza pamenepo athokoza kwambiri Bernard Muhone ukhale ndi tsiku lopambana zikamwambiri zikoma Shadrack na Malomba mwamva amene alankhulira anthu ku Mzuzu tango yankhaniponi pa zimene alankhulazo komanso mawu omaliza pamene tikumaliza program yathu. Ana Malomba ndikuti titero ndamva ndithu ndeni mati ndiyambe ndikuthokoza anthu onse amene atengapo gawo pa program imeneyi. Ndamva kuti kutenga nthawiko kutipasa nthawiko kukufunika ndithu kukhale realistic kuti tizibwera poyera nkunena kuti chakuti chitike chakuti chitike chakuti. Ndingobwerezanso mawu amene anafotokoza president kuti iwo amapanga zimene apolomisa. He does what he has promised and he only promises what he can do. Ndiyeno anthu tikhulupirireni a president athu kuti zinthuzo achita zoyambirira chakudya, fertilizer, masukulu fees, maganyu, ntchito, mabusiness, forex zipezeka zimenezo zichitika. Kutsogoloku kulino misewu, kukonza misewu, kukonza zituko zosiyana kuti amalawi moyo wawo zikhala wabwino. Nde titero kunena kuti khati kubwera chifukwa panali anapakhazikitsa recovery committee, economic recovery committee imene inabweretsa ili kupanga ndondomeko kuti izi zachitika nthayanji. Ndibwereranso mbuyo mwina mukazati komera nthawi ina yake tizakhala ndipo ujeni program so ina yofotokoza kuti zakuti kuchita nthawi yakuti zakuti kuchita nthawi yakuti koma tathokoze onse tipemphedi tiyena Malawi tikhalire limodzi dziko ndi lathu lomweli pamene pakamalakwika tidzudzuleni pakamachita bwino tipangeni encourage ndiyankhule choncho ndithu kuyankhula kwake komaliza. Chabwino tathokoza kwambiri Michael Kayatsa mawu omaliza pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero. zikoma kwambiri leya chimene ndinganene pomaliza nchonena kuti amunthalika akufuna atapase mpata woperekedwa komano asembekezere kuti anthu akhala chete anthu aziyankhula ndithu anthu ali ndi chidwi ndithu ndi imene akuchitira zinthu so ayembekeze ndithu kuti anthu aziyankhula kuzoyamikira komanso ngakhale zodzudzula pofuna ndithu kuti chipinda chocho chizikhala mutu mwa nthawi zonse tili mu ndale za democracy ndale zimene zimalemekeza ufulu wachibadwidwa anthu kuphatikizapo ufulu kulankhula za kukhosi komanso ufulu otengapo gawo right to participation so sikufuna tione kusukulu kuno akuyamba kumaopseza chifukwa kuti anthu omwe akwazidwa kwambiri azindikire ndithu chimenecho komanso aziwe ndithu kuti anthu aziyankhula. Tathokoza kwambiri a George Chaima mawu omaliza mu mphindi zochepa. Ine ndinene kuti president apitirize kumafotokozera anthu akamva kulira kwawo chifukwa mtsogoleri wongokhala chete amakhalanso mtsogoleri wokhumudwitsa pamene anakulira iwenso umayenera kuti uwapatse mayankho. Ndi athokoze kwambiri kuti awika mtima wawo pamalawi onse mopanda kuyang'ana nkhope kapena chigawo chimene munthu achokera. Izi zimene tate wafuko amayenera kuchita. Ndikuwathokoza kwambiri. Takuyamikani kwa basi a Shadrack na Malomba a Michael Kayatsa komanso George Chaima mukhale ndi tsiku lopambana. Wanangwa mawu omaliza. Ineyo ndimalize motero kuti pachichewa pali mawu amene amati ukalumidwa ndi njoka yakuda umaopa ndi luzi lomwe. Amalawi alumidwa ndi njoka yakuda kwambiri ndi luzi lonse limene angalione mu mdima amaona ngati njoka chimene chipangise kuti mawu ananena Akayatsa ndi amene a DPP panopanda muthalika ayimepo chilichonse chimene akupanga chokomera Malawi kapena chothandiza Malawi azibwera poyera ndi kumalongosola zikamatero ngakhale kuti zinthu zikuchedwa anthu azimvetsetsa kuti koma kuchita izo ndizo pamene akamangochita mwanseri osaditsimikizira kuti kodi akupanga chani
fetereza amene akunena apezekayo chachitika ndi chani pakati pa chimene ngati fetereza yakubwera kapena ali pati ndikuona ngati atatero ndi zimene zingathandize kwambiri chifukwa chimene amafuna amalawi ndi chilungamo kuti azidziwa kuti tikuyenda limodzi. Chabwino, ndathokoza kwambiri Wanangwa. Umonso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 20 October 2025. Ndikuyamikeni nonse amene mmatitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Facebook, komanso inu ndithu amene mwatenga nawo gawo amalawi kuchokera kumpoto chigawo chakumwera kuno, komanso ena nonse amene mmamvera wailesi imene ya Times. Mukhale ndi tsiku lopambana mwakoma nonse. Amalawi kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu goju yenda maji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kuguriyani kulinji digudalila inu kulinji